Faslun, dhinèng panèka, panèka sèttong pasol. Wal mashu bân dhinèng ngosap al khuffaini attas mozah duwâ' jaizun panèka ollè fil wudu'i è dhâlem wudu. La fi ghusli fardin, bhunten è dhâlem adus fardu, au naflin atau sunnah, wala fi izalati najasatin, bân bhunten è dhâlem ngèlangaghi najis. Jadi, pasal ini menerangkan tentang mengusap mozah. Mengusap dua mozah itu diperbolehkan ketika wudu saja, bukan ketika adus fardu atau sunnah, dan juga bukan di dalam angèlangaghi najis, menghilangkan najis. Falau ajnab, maka lamun junub pasèra orèng, au damiyat atau adârâ atau keluar dârâ, rijluhu, panapa sokona ya orèng, fa arada al-mashah, fa arada maka angarepaghi pasèra orèng al-mashah dâ' ka ngosap, badalan halè dhâddhi ghântè an ghasli rijli dâri massoèn soko, lam yajuz maka ta' ollè. Panapa ya mashah. Jadi, tak diperbolehkan kalau misalkan untuk izalatin najasah. Bal bâli' la budda mastè minal ghusli dâri massoè. Bal bâli' la budda mastè dâri massoè. Jadi harus membasuh kalau junub dan ingin menghilangkan najis. Wa asy'ara qauluhu jaizun. Wa asy'ara qauluhu jaizun anna ghaslar rijlaini afdalu minal mashi. Wa asy'ara bân anoduwaghi Qauluhu, panapa dhâbuna musannif, jaizun, nyatana lafaz jaizun, anna ghaslar rijlaini, dâ' saongghuna panapa massoè soko duwâ', afdalu, panèka lebbi utama, minal mashi, dâri ngosap. Kata-kata jaizun itu menunjukkan bahwa ghaslar rijlaini itu lebih afdal daripada mashi. Karena kata-kata boleh. Wa innama bân angèng pastèna yajuzu mashul khuffaini la ahadihima. Wa innama bân angèng pastèna yajuzu ollè mashul khuffaini, panapa massoè, panapa ngosap duwâ' mozah, la ahadihima, bhunten sala sèttongnga kaduwâna faqat malolo. Satunya dibasuh, satunya diusap, tidak. Bukan begitu. Jadi, mashul khuffaini secara keseluruhan. Illa ayyakuna faqidal ukhra, angèng kodhu bâdâ pasèra orèng faqidal ukhra panèka orèng sè tadâ' soko sèttongnga. Artinya hanya punya satu kaki. Kalau memang punya satu kaki, tidak ada masalah. Bisalasati syara'itha, kalabân tello' bânnya'-bânnya' syarat. Ayyabtadi'a, Aisyah su tegghessa kodhu amola. Ayyabtadi'a kodhu amolaè. Aisyah su tegghessa pasèra orèng, lubsahuma dâ' ngangghuy kaduwâna, ba'da kamali thaharati samarèna sampornana asasoccè. Falau ghasala rijlan, maka lamon massoè pasèra orèng rijlan dâ' ka soko, wa albasaha khuffaha, bân angangghuyin pasèra orèng ha dâ' ka ya rijlan, khuffaha dâ' mozana ya rijlan, summa fa'ala bil ukhra, maka karè-karè alako pasèra orèng bil ukhra kalabân sè laèn, kadzalika akadhi ka'dissa. Lam yakfih, maka ta' cokop. Ponapa? Lam yakfih, maka ta' nyokobin ponapa al-madzkur. Lam yakfi, maka ta' nyokobi ponapa ya al-madzkur. Jadi kalau ini harus, orangnya itu harus lubsul khuffain setelah sempurnanya bersuci. Jadi kalau misalkan dia, orang itu membasuh kaki yang satunya, kemudian dipakailah mozahnya, basuh yang satunya, dipakailah mozahnya. Ini tak mencukupi untuk hal ini, keadaan seperti ini tak mencukupi untuk membasuh mozah. Yang mencukupi untuk membasuh mozah itu, setelah membasuh kedua kaki sempurna, kamalit taharah, maka setelah sempurna membasuh kaki, sudah sempurna wuduknya, maka dia memakai mozah. Maka itulah yang mencukupi untuk mashu. Walau ibtada'a lubsahuma, bân lamon amolaè pasèra orèng, lubsahuma, dâ' ngangghuy kaduwâna ya khuffain, ba'da kamali taharati, samarèna sampornana asasoccè. Tsumma ahdasa, maka karè-karè hadas pasèra ya orèng, qabla wusuli rijli, sabellunna dâpa'an soko, qadamal khuffi, dâ' tongka'an mozah, lam yujzil mashu, maka ta' nyokobin al-mashu ponapa ngosap. Jadi, ini tidak sempurna, pemakaiannya tidak sempurna. Wa yakuna al-khuffani, bân kodhu bâdâ al-khuffani ponapa duwâ' mozah, satiraini panèka sè notobin kaduwâna, li mahalli ghaslil fardi minal qadamaini, dâ' kennengngan massoèn fardhu minal qadamaini dâri soko duwâ'. Bi ka'baihima kalabân penthèl duwâ'ân ya qadamaini. Falau kana dunal ka'baini, maka lamon bâdâ ponapa khuffaini, ponapa duwâ' mozah, dunal ka'baini, panèka è bâbâna penthèl duwâ', kal madasi akadhi madas sepatu, lam yakfil mashu, maka ta' nyokobin al mashu ponapa ngosap, alaihima attas kaduwâna. Wal muradu bân dhinèng sè maksod bisatiri kalabân sè anotobin huna è ka'dinto bab al hailu panèka sè lang-ngalangèn hail. La mani'ur ru'yati, bhunten sè anyegghâ ngabâs. Wa yakuna satru bân kodhu bâdâ satru ponapa totop min jawanibil khuffaini, min asfala panèka dâri bun bâbâ, wa min jawanibil khuffaini bân dâri bânnya'-bânnya' arana duwâ' mozah. Jadi, yang dianggap adalah dari bawah, dari jihat bawah dan juga dari sekitar kanan kiri dan depan dan belakang daripada dua mozah. La min a'lahuma, bhunten dâri bun attassa kaduwâna. Artinya, walaupun dari atas itu longgar, tak masalah. Yang dilihatnya dari bawah dan dari sekitarnya itu. Wa yakuna mimma, wa yakuna bân kodhu bâdâ ponapa khuffain mimma panèka satengnga dâri bhârâng yumkinu sè amungkinaghi tatabu'ul masyi ponapa ros-terrosan ajhâlân alaihima attas kaduwâna. Artèna kuat ini yang dimaksud. Litaraddudi musafirin, karena ajhâr-ghâlâjhâr orèng sè musafir. Fi hawaijihi, è dâlem bânnya'-bânnya' kapentinganna ya musafir. Min hattin, dâri toron, wa tarhalin, bân berangkat. Wa yu'khadhu min kalamil musannifi, bân èkala' min kalamil musannifi, dâri dhâbuna musannif. Kaunuhuma qawiyaini, ponapa bâdâna kaduwâna, ya, khuffain qawiyaini panèka sè kowat. Artinya, diambil kesimpulan dari beberapa, dari kata wa yakuna mimma yumkinu tatabu'ul masyi alaihima. Maksudnya, kaunuhuma qawiyaini. Sè duwâ' itu harus kuat. Bihaitsu kalabân sakèrana yamna'ani nufudzal ma'i, kalabân sakèrana yamna'ani nyegghâ ponapa kaduwâna. Nufudzal ma'i dâ' tembussâ aèng. Nah, itu yang maksud. Dia harus kuat dan bisa mencegah nufudzal ma', tembus aèng. Karena tadi dikatakan bahwa satiraini itu harus menutupi, khuffani itu harus satiraini, menutupi. Wa yusytaratu aidan taharatuhuma, bân èsyarataghi aidan kalabân polè taharatuhuma, ponapa soccèna kaduwâna. Sekarang, walau labisa khuffan fauqa khuffin li syiddatil bardi. Walau labisa bân lamon ngangghuy pasèra orèng khuffan dâ' moza, fauqa khuffin, è attassa moza. Jadi berlapis. Li syiddatil bardi, karena sanget cellep. Masalan, saupamana, fa in kanal a'la, maka lamun bâdâ al-a'la ponapa sè bun attas, artinya yang di luar itu. Kan ada yang di dalam, ada yang di luar. Al-a'la ini yang dimaksud adalah yang di luar. Sholihan panèka sè layak lil mashi èkaandi ngosap, dunal asfal, bhunten sè bun bâbâ, shahhal mashu al-a'la, shahha maka sah al-mashu ponapa ngosap al-a'la attas sè lebbi sè bun attas, alal a'la attas sè bun attas. Wa in kanal asfalu, bân lamun bâdâ al-asfalu ponapa sè bun bâbâ, sè bun bâbâ yang maksud yang di dalam, sholihan panèka sè layak lil mashi èkaandi ngosap, artinya sè lowar dhul-budhul, misalnya sè dâlem, sè dâlem sè layak untuk diusap. Dunal a'la bhunten sè bun attas, bhunten sè lowar. Famasahal asfalu. Famasahal asfalah, maka famasahal asfalah. Famasaha, maka ngosapa pasèra orèng, al-asfalah dâ' sè bun bâbâ. Famasahal asfala, maka ngosap pasèra orèng al-asfala dâ' sè bun bâbâ, shahha, maka sah ponapa ngosap. Tuh. Jadi, kalau yang di dalam itu layak untuk dibasuh, ya, yang di luar tidak, maka dia mengusap yang di dalam, maka sah usapannya. Awil a'la, atau sè bun attas, atau sè lowar, fawasalal balalu. Maka dâpa' al-balalu ponapa bâcca lil asfal èkaandi' sè bun bâbâ, shahha, maka sah ponapa ya mashu. Mengusap yang di luar, namun basahnya itu sampai ke dalam, maka tak masalah. Itu dianggap sah. In qasadal asfala, lamun asajjhâ pasèra orèng, al asfala dâ' sè bun bâbâ. Au qasadahuma ma'an, atau asajjhâ pasèra orèng huma dâ' kaduwâna ma'an halè abhâreng. Atau orang itu memang tujuannya, keduanya itu memang mau dibasuh. Hal itu tak masalah. In qasadal a'la faqat. La in qasadal a'la faqat. La bhunten in qasada lamon asajjhâ pasèra orèng al-a'la dâ' sè bun attas faqad malolo. Kalau memang yang di luar tak layak untuk dibasuh, dhul-budhul bân samacemma. Dan orang itu berniat untuk mengusap yang di dalam, yang di luar, maka tidak sah basuhannya. Wa in lam yaqsid wahidan minhuma, bal qasadal masha fil jumlati ajza'a fil ashahhi. Wa in lam yaqsid, bâ lamon ta' asajjhâ pasèra orèng, wahidan, dâ' sala sèttong, minhuma, dâri kaduwâna. Wahidan, dâ' sala sèttong, minhuma, dâri kaduwâna, bal qasadal mashah, bâli asajjhâ pasèra orèng, al mashah, dâ' ngosap, fil jumlah, è dâlem keseluruhan, dan secara umum, ajza'a, maka nyokobhi ponapa mashu fil ashahhi, è dâlem qaul sè lebbi sahih. Wa yamsahul muqimu, bân ngosabâ al-muqimu pasèra orèng sè mukim, yauman, è dâlem, bân ngosabâ pasèra orèng sè mukim, yauman, è dâlem saarè, wa lailatan, bân samalem. Wa yamsahul musafiru, bân ngosabâ al-musafiru pasèra musafir, salasata ayyamin, è dâlem tello' bânnya'-bânnya' arè, bilayalihinna, kalabân bânnya'-bânnya' malem, ya, salasati ayyamin. Al-muttasilati sè asambhung biha kalabân ya salasa, sawaun padâ bhâi, taqaddamat kaadâ' ponapa ya layalihinna, au ta'akhkharat atawa ngahèr ponapa ya layalihinna. Baik malamnya itu lebih dahulu atau lebih akhir, maksudnya ketika malam, maghrib, malam, siang, malam, siang, atau lebih ngakhir, siang, malam, mulai dari pagi, siang, malam, siang, malam, seperti itu. Wabtida'ul muddati, bân dhinèng molaya masa, bân dhinèng permulaan masa. Tuhsabu panèka èbitong ponapa ya muddah min hini yuhdisu. Min hini yuhdisu, dâri waktona yuhdisu hadas pasèra orèng. Ai min inqita'il hadasil kaini, tegghessa dâri tadâ'ân atau totoghâ hadas al-kain sè bâdâ, ba'da tamami lubsil khuffaini, samarèna sampornana ngangghuy duwâ' moza. La min ibtida'il hadasi, bhunten dâri molaè hadas, wala min waqtil mashi, bân bhunten dâri wakto ngosap. Wala min ibtida'il lubsi, bân bhunten dâri molaè ngangghuy moza. Wal 'ashi bis safari wal haimi, wal 'ashi bis safari wal haimu yamsahani masha muqimin. Wal 'ashi bân dhinèng orèng sè maksiat bis safari kalabân parjhâlânan, wal haimu bân orèng sè posang, yamsahani panèka ngosabâ pasèra kaduwâna masha muqimin, akantha ngosabâ orèng sè mukim. Wa daimul hadasi bân dhinèng orèng sè langgeng hadas, idza ahdasa nalèkana hadas pasarèya orèng, ba'da lubsil khuffi samarèna ngangghuy moza. Hadasan akhara dâ' hadas sè laèn, ma'a hadasihi asartana hadas sè ya orèng, daimul hadas maksudnya ad-daim sè langgeng. Ad-daimi sè langgeng qabla an yusalliya sabellunna kodhu asolat pasèra orèng, bihi kalabân ya khuf, kalabân ya moza, fardhan dâ' ka fardhu, yamsahu maka ngosapa pasèra orèng, wa yastabihu bân ngambri wennang pasèra orèng ma dâ' bhârâng kana sè bâdâ. Ponapa ma yastabihu panèka ngambri wennang pasèra orèng hu dâ' ka ya ma. Artinya, tatkala seseorang itu daimul hadas, cercer contohnya. Idza ahdatsa ba'da lubsil khuffi hadasan akhar. Kan setelah taharah, berwudu, kan dia tetap keluar hadas. Namun ini hadas, contohnya cercer kemmè. Maka dia tetap hadasnya, kan boleh sholat, namun dia hadas, hadasan akhar. Ma'a hadasihi daim, dan tambah kento', misalnya, qabla an yusalliya bihi fardhan, sebelum dia sholat fardu, maka dia diperbolehkan yamsahu wa yastabihu. Boleh dia itu berwudu, kemudian mengusap mozahnya, dan boleh mengerjakan sesuatu yang ingin dikerjakannya, baik fardu atau sunnah. Lau baqiya tuhruhu alladzi labisa alaihi khuffaihi wa huwa fardun wa nawafilun. Wa huwa fardun wa nawafiluh. Itu. Lau baqiya lamon karè tuhruhu ponapa soccèna ya orèng, alladzi kang labisa sè ngangghuy pasèra orèng alaihi attas ya alladzi khuffaihi dâ' mozah duwâ'ân ya orèng. Wa huwa bân dhinèng ya ma, ma ghellâ'. Wa huwa bân dhinèng ya ma fardun, panèka fardu, wa nawafiluh bân bânnya'-bânnya' sunnah. Artinya, dia itu kalau memang setelah mengusap, setelah mengusap, kan hadas lagi itu dia, hadas lagi, kemudian setelah dia mengusap, maka diperkenankan untuk mengerjakan, kalau memang sucinya itu masih ada, maka tetap dia diperbolehkan untuk melakukan fardu dan sunnah. Contohnya, misalkan dia cercer kemmè. Namun setelah dia wudu, memakai mozah, kan cercer kemmèna pagghun. Setelah itu, sebelum melakukan fardu, dia itu kentut, maka berwudulah dan diperbolehkan mengusap, yamsahu. Wa yastabihu ma kana yastabihuhu law baqiya tuhruhu alladzi. Kalau memang masih ada sucinya, maka diperbolehkan dia melakukan fardu dan sunnah. Falau shalla bituhrihi fardhan qabla an yuhditsa. Nah, ini. Masaha wastabahan nawafila faqat. Falau shalla, maka lamon asolat pasèra orèng bituhrihi, kalabân soccèna ya orèng fardhon dâ' ka fardu, qabla an yuhditsa, sabellunna kodhu hadas pasèra orèng. Kalau ada orang daimul hadas, dia setelah sholat fardu, maka dia hadas, hadas yang lain nanti. Masaha wastabaha, maka ngosap pasèra orèng wastabaha bân ghunang ngambriya ollè pasèra ya orèng an-nawafila dâ' bânnya'-bânnya' sunnah, faqat malolo, karena sudah mengerjakan fardu dia. Itu maksudnya. Fa in masaha syakhsu fil hadari, maka lamun ngosap as-syakhsu pasèra orèng fil hadari è dâlem ko-bengko, tsumma safara, maka karè-karè musafir pasèra orèng, au masaha atau ngosap pasèra orèng fis safari è dâlem parjhâlânan, tsumma aqama, maka karè-karè mukim pasèra orèng qabla mudhi yaumin wa lailatin, sabellunna lèbâddhâ saarè bân samalem, atamma, maka nyamporna'aghina pasèra orèng masha muqimin, akantha ngosapa orèng sè mukim. Satu hari, satu malam. Wal wajibu fil mashil khuffi ma yutlaqu alaihi ismul mashi. Wal wajibu bân dhinèng sè wajib fi mashil khuffi, è dâlem ngosap mozah ma panèka bhârâng yutlaqu sè èmotlakaghi alaihi attas ya ma ismul mashi ponapa nyama ngosap, idza kana ala dhahiril khuffi. Wa la yujzi'ul mashu ala batinihi wa la ala aqibal khuffi. Idza kana nalèkana bâdâ ponapa mashu ala dhahiril khuffi, panèka attas war-lowar mozah. Wa la yujzi'ul mashu bân ta' nyokobhin al-mashu ponapa ngosap ala batinihi, attas lem-dâlemma ya khuffi. Wa la ala aqibal khuffi, bân bhunten attas bun-budina atau tongka'an ya khuffi mozah. Wa la ala harfihi, bân bhunten attas ghir-pèngghirra ya mozah khuffi. Wa la asfalihi, bân bhunten bun-bâbâna ya khuffi. Was sunnatu bân dhinèng sè sunnah, bân dhinèng sunnah, fi mashihi, è dâlem ngosap ya mozah, ayyakuna khututon. Ayyakuna panèka kodhu bâdâ ponapa ya mashu khututon panèka iris-garis, bi ayyufarrijal masihu, kalabân gambarannya bagaimana prakteknya, bi ayyufarrija, kalabân kodhu marenggang al-masihu pasèra orèng sè ngosap baina asabihi, antarana bânnya'-bânnya' ghârighi'in ya masih, wala yadummuha, wala yadummaha, bân ta' makompol pasèra ya masih ha dâ' ka ya asabi. Jadi khututon. Iris, hanya digaris-garis itu. Wa yabtulul mashu al khuffaini. Wa yabtulu bân bhâtal al mashu ponapa ngosap al khuffaini attas duwâ' mozah bi salasati asya'a, kalabân tello' bânnya'-bânnya' parkara. Bi khal'ihima, kalabân sabâb meccat mozah duwâ' khuffain. Au khal'i ahadihima, atawa meccat sala sèttongnga kaduwâna khuffain. Jadi, dengan bisa batal mengusap itu tatkala memang sudah di, apa namanya, ditanggal, memang ditanggalkan, kalau memang sudah dilepas mozahnya, maka tidak diperbolehkan. Keduanya, melepas keduanya atau salah satunya. Awin khilaihi, atawa kabeccaddhâ, ya, ahadihima, atau lepas dengan sendirinya. Au khurujil khuffi, atawa keluar ya khuffi mozah, an solahiyatil mashi. An solahiyatil mashi, dari kalayakan ngosap. Jadi, tak layak untuk diusap. Contohnya seperti kataharrukihi, akadhi taharruk, beddhâna ya mozah. Jadi mozahnya itu sobek dan sebagainya. maka tak layak untuk diusap. Pertama, batalnya mozah bi khal'ihima, kalabân meccat ya mozah. Mozah dua. Nomor dua, wanqidha'il muddati. Batalnya mengusap mozah itu bisa wanqidha'il muddati. Bân tadâ'ân masa, kan ada masanya, ada masa mengusapnya, waktu. Kalau mukim kan 1 hari, kalau musafir tiga. Wa fi ba'dil mashi, kalau sudah tidak ada, maka sudah tidak bisa mencukupi syaratnya. Wa fi ba'din nusakhi, bân panèka è dâlem sabâgiyân bânnya'-bânnya' redaksi, lafat muddatil mashi min yaumin wa lailatin li muqimin wa salasati ayyamin bilayaliha li musafirin. Dhinèng lafat muddatil mashi, artèna tadâ'ân masana ngosap, min yaumin, dâri saarè, wa lailatin, bân samalem, li muqimin, è kandi orèng sè mukim, wa salasati ayyamin, bân tello' bânnya'-bânnya' arè, bilayaliha, kalabân bânnya'-bânnya' malemma ya salasa, li musafirin, è kandi orèng sè musafir. Wa bi urudi ma yujibul ghusla, bân kalabân dâtengnga bhârâng yujibu sè awâjibhaghi ponapa ya ma al-ghusla dâ' adus, ka janabatin akadhi junub, aw haidin atau haid, aw nifasin atau nifas, li labisil khuffi, è kandi orèng sè ngangghuy mozah.